UEFA Champions League ho 16 team xov thaiv kuj tau ncaws mus tas lawm thiab. Thiab yim team xov thaiv uas tau ncaws xos mus ntxiv no, nws kuj tsis muaj Paris Saint-Germain lawm vim tias Paris Saint-Germain kuj tau poob mus lawm tom qab uas tau raug Real Madrid tua 3 pab tu tau 1 nyob rau second leg. Yog li ntawd thiaj li ua rau pab tu tag nrho ntawm ob team no yog Paris Saint-Germain tau 2 pab tu thiab Real Madrid tau 3 pab tu. Real Madrid kuj tau ncaws xos mus ntxiv ho Paris Saint-Germain thiaj li tau poob mus lawm. Yog li ntawd yim lub xab mos xom uas tau ncaws xos mus ntxiv nyob rau quarter final, nws muaj xws li nram qab no. Lub xab mos xom thib ib yog Manchester City, lub thib ob Liverpool, lub thib peb Bayern Munich, lub thib plaub Chelsea, lub thib tsib Real Madrid, lub thib rau Atletico Madrid, lub thib xya Villarreal, thiab lub thib yim yog Benfica. Thiab oo kas UEFA Champions League kuj tau cav khuj rau cov team no mus tas lawm thiab. Yog li ntawd cov xab mos xom yuav los sib ntsib rau hnub tim 13 lub 4 hlis yog lub xab mos xom Bayern Munich yuav ntsib lub xab mos xom Villarreal, thiab lub xab mos xom Real Madrid ntsib lub xab mos xom Chelsea. Thiab hnub tim 14 lub 4 hlis ntuj yog lub xab mos xom Atletico Madrid ncaws nrog lub xab mos xom Manchester City, thiab lub xab mos xom Liverpool ncaws nrog lub xab mos xom Benfica. Thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej leej twg xiam cov team uas yuav tau ncaws xos mus ntxiv no thiab no los ho xa nov qab comment qhia nyob rau qab no tau, es peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws.